នៅខ្ញុំសដាវ័នសូមអរញ្ញាតគោរពនឹងជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនឹងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីជជែកពីច្បាប់របស់ BTV នៅក្នុងសប្តាហ៍ថ្មីនៅក្នុងដើមសប្តាហ៍កន្លងទៅគណៈមេធាវីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានរៀបចំនៅកម្មវិធីវេទិកាមេធាវីនៅក្នុងគោលបំណងដើម្បីចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ទស្សនៈទានពីសំណាក់វាគ្មិនដែលមានបទពិសោធន៍ទៅកាន់សហភាតាដែលជាសមាជិកគណៈមេធាវីនៃ
ដែលមេធាវីហើយបច្ចុប្បន្នឯកឧត្តមគឺជាប្រធានក្រុមមេធាវីស្ម័គ្រចិត្តសំណាក់នាយកយុវសែននិងជាប្រធានក្រុមមេធាវីរាជរដ្ឋាភិបាលគឺបានចូលរួមចែករំលែកនៅទស្សនៈទានបទពិសោធន៍ល្អៗនិងចំណេះដឹងទៅកាន់មេធាវីទាំងចាស់ទាំងថ្មីដែលកំពុងតែបំពេញតួនាទីនៅក្នុងប្រតិកម្មកម្ពុជាក្រៅពីការចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ថ្មីៗក៏ដូចជាការជំរុញលើកទឹកចិត្ត ឲ្យមេធាវីបំពេញកិច្ចការងារប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវដើម្បីរក្សានូវគុណតម្លៃនិងទទួលបានការទុកចិត្តពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋនោះឯកឧត្តមគឺទឹកក៏បានរំលឹករឺក៏លើកឡើងអំពីប្រវត្តិនៃការកកើតនៃអាគារថ្មីសម្រាប់ការបំពេញការងារនៅគណៈមេធាវីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទន្ទឹមនឹងនោះឯកឧត្តមក៏បានរំលឹកឡើងអំពីការយកចិត្តទុកដាក់របស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា ជាពិសេសសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីជុំវិញទៅនឹងការជួយទៅដល់ជនក្រីក្រតាមរយៈការផ្ដល់នៅថវិកាឧបត្ថម្ភរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលក៏ជារបស់សម្ដេចតេជោផ្ទាល់ផ្ដើមចេញពី250លានរៀលនៅក្នុងមួយឆ្នាំហើយបច្ចុប្បន្ននេះគឺបានកើនឡើងរហូតដល់2600លានរៀលនៅក្នុងមួយឆ្នាំទៅដល់គណៈមេធាវីដើម្បីជួយការពារក្តីជូនទៅដល់ជនក្រីក្រ ការតែច្បាប់អំពីវេទិកាដែលបានរៀបចំឡើងកាលពីដើមសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះយ៉ាងណានោះសូមអញ្ជើញទស្សនិកជនស្ដាប់ប្រសាសន៍លើកឡើងរបស់ឯកឧត្តមគីតិចដូចតទៅ សម្រាប់អញ្ជើញចូលរួមនៅវេទិកាមេធាវីនៅថ្ងៃនេះក្នុងនាមឯកឧត្តមជាអតីតប្រធានគណៈមេធាវីជំនាន់មុនតើយល់ឃើញបែបណាដែរសម្រាប់វេទិកានៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទទី1ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អំពីទឹកចិត្តរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំមានក្តីរំភើបរីករាយដោយសារទទួលបានការអញ្ជើញពីឯកឧត្តមប្រធានគណៈមេធាវីក្រុមប្រឹក្សាគណៈមេធាវី ផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបានមកធ្វើបតកថាជាមួយនឹងបងប្អូនមេធាវីជំនាន់ថ្មីថ្មីជាពិសេសគឺមានឱកាសផ្ដល់បទពិសោធន៍ក្នុងការដឹកនាំគណៈមេធាវីក្នុងអាណត្តិកន្លងមកហើយក៏បានផ្ដល់បទពិសោធន៍ក្នុងវិស័យការងារជាមេធាវីប្រកបវិជ្ជាជីវៈមេធាវីកន្លងមក ក៏បញ្ញមិញនេះខ្ញុំបានបំពេញភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំជូនទៅដល់អង្គពិធីទាំងមូលជាពិសេសគឺបងប្អូនថែមទាំងបានទទួលសំណួរនិងឆ្លើយតបទៅលើបងប្អូនដែលបានធ្វើចម្ងល់មកយើងខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏បានធ្វើការផ្ដល់បទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំ ដែលឲ្យបងប្អូនក៏បានច្រើនណាស់រហូតដល់ពេលនេះគឺថាលើសម៉ោងកំណត់ដោយសារពេញចិត្តនឹងសកម្មភាពនេះចំពោះការរៀបចំកម្មវិធីនេះតាមដែលឯកឧត្តមប្រធានបច្ចាក់មកខ្ញុំថាអានេះជាកម្មវិធីថ្មីដែលឯកឧត្តមប្រធានលីចន្ទរឡាបានរៀបចំគំនិតផ្ដួចផ្ដើមរបស់ឯកឧត្តមលីចន្ទរឡានៅក្នុងការធ្វើកម្មវិធីនេះ ខ្ញុំគិតថាវាមានអត្ថប្រយោជន៍ខ្លាំងហើយជាពិសេសគឺបានឲ្យខ្ញុំផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំចូលមកធ្វើពិធីនេះមុនគេអញ្ចឹងឆ្លងកាត់រយៈពេល2ម៉ោងនេះខ្ញុំគិតថាវាមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនជាពិសេសគឺផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ទៅដល់បងប្អូនដែលពួកគាត់ទើបតែជាប់ជាមេធាវី ដើម្បីឲ្យគាត់នឹងអភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់ក្នុងការប្រកបវិជ្ជាជីវៈហើយក្នុងនោះយើងមានឱកាសបច្ចាក់ទៅបងប្អូនគឺថាការប្រកបវិជ្ជាជីវៈមេធាវីនេះត្រូវគោរពទៅតាមអីខ្លះដើម្បីឲ្យខ្លួនคลายទៅជាមេធាវីល្អមេធាវីពូកែជាពិសេសមិនខ្ញុំបានបង្ហាញឲ្យគឺថាពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់ស្អីខ្លះដែលគាត់ត្រូវស្វែងយល់ហើយសកម្មភាពអីខ្លះដែលគាត់ត្រូវធ្វើ ហើយសកម្មភាពអីខ្លះដែលគាត់គួរជៀសវាងអញ្ចឹងបើគាត់អនុវត្តបានប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំគិតថាដំណើរនៃការប្រកបវិជ្ជាជីវៈរបស់គាត់ក្នុងមួយជីវិតគាត់នឹងវាអត់មានកំហុសអីទេ
nè bà chia ban phần nắng ăn ở vót ban phần nắng cứ lo mà tèn chứ anh ấy có sông cao từ xa đấy trong cuộc cùng nhật phật đuổi bà đại mà rồi bài đồng bạch thiên cả nạ mê tivi đại quát ban kết cu từ đó mê tivi chấm non thay thay nè ban kết cu hay trong sừng khâm tha nơi vẽ cày cày tiết ở tây tạ bạch thiên cả nạ mê tivi xem xây tiết nắng chơi máu bắt đầu bật vì sao được mặt show bay trong cao và cọp chỉ vẽ nắng và to bị khi ông tay khi ông xong quan tro pin tầm hằng cho cô ca riêng cho mà miền Vitica này là xong ở cồn anh đâm xong môi xong nụ tiệt đây sao tại đâm bà mình kết ông pi tu nịt ti nè không cần nã đây có không tháp bắn thông thông xe thế kết tha chi mê thử vi chân chắc mới rút chắc anh đâm vô khen tham mê thử vi nè pe pa chụp bắn miền phía khâu phai kia pi ca bạc cọp chỉ vẽ mê thử vi ca pi môn xâm đạp ảnh dụng ca ai đóng to chiêng mà phơi cho nằm mặc hao từ lời với sai mùi này miền phía sư ruột bị ba rồi có chân lên bị chôm chiêng môn rồi có bà sao chiêng môn bẹp nạc là đại đồng chả chưa tụ tới cho lòng cắt ca ăn ở vọt vị trí chi vẹn bà như dây ông bị trong to cứ khi ông bàn bà có vị trí vẹn châu bà có vị trí vẹn mê tử vi nâng mà đó là bên ấy cứ mà phơi buồn cho nằm hay mà phơi buồn cho nằm hay môn nâng châu mà bà có vị trí vẹn mê tử vi có nhóm ban thưa cách ca không bị sai cho bác cứ chưa cả làm chí nơi ta là cả cổng phú cổng phê cho nằm tớp cho màu bà lõng chọc chìa mê tì vì chẳng sở rộp máu với không bị sai cho bác không thưa ca ban xàm sập mùi cho nằm hả nâng mùi vinh tiết đại lấy nơi không ca bà có dựa mê tì vì nì tớ bông là cứ nhóm ban bà chạy chung bà ôn nè xong bây đây là tháp ban cả nã mây thì ví đó cọt miền toạc luôn này cứ dương chua là kia chua tè xem mẹ đồng nà ca sa ca mà phía bờ bờ cả nã mây thì ví tháp ban cả nã mây thì ví hay mây thì ví ca nu và phía thiệp mau pa chập bón đi cứ dương khơi tháp pa chập bón nâng miền ca quan phía phía cả nã mây thì ví group mặt sâu bài đó đại sa cả nã mây thì ví miền là tập phía tháp ban rừng móm cứ ca bắt đầu ca quan pìa bắt đầu mặt show bài để ao mình được biết không ca bằng chỉ vẽ nắng viết căn tai và xa chiến ca chùm nón đại trâm đại cò ca cặp bông đại cò sót nó cứ trong khoảng đầu tiên họ thắt xong bay đại ti sinh cá coi những ở toàn miền này và tới đâu xa côn bồng này ở bờ sông đại đại chủ à kia cha nơi khỏi vật có sông đại đại chủ bắt đầu chun đặt sai chun cả nạn mình được vì là hôn mà đó cả lại ní có sầm đại để chỗ của một cái ra tháp vị ba chuỗi đặt sai là hôn những ba là kia môi đặt cầm cài chẳng nữa nơi miền rừng xanh tiết đại rị ra tháp vị ba bàn xã ca trung trên chuỗi đó cả nạn mình được vì đấy tháp vị ca pi chun cây cỏ ca lực môn dương miền tại pi rồi liên riêng là bao rị ra tháp ba không một năm hay sầm đại để chỗ ở bát thấm hà sập liên riêng không một năm chẳng sợ rộp cả nước miền tại pi rồi hà sập liên riêng đấy sầm eo cả nạm mây từ ví thưa bật bật cá cà phê chôn cây cỏ đây là hôm mà đó pi nĩ ở mấy ai đâm ly chăn rồi lá và che thà ri rồi thà ba bàn phật đó thà với cá là hốt pi pon và môi rồi liên riêng đã bay thưa bật bật cá cà phê chôn cây cỏ nĩ cứ chú cá cho rôm chôm này thôm na rồi bò ri rồi thà bị bá chiêu sẽ sầm đại để chỗ và chẳng bà priệp thiệp mê tử vi máy môn năng mà đó bà chạy bọn ấy ra miền cao vì vọt khá lãng đèn cả nạ mê tử vi có áo vì vọt sở má chất mê tử vi trong ốc có miền cao vì vọt ai đó miền là vậy chỉ ca bà đam phân nhau sầm khăn sầm rạp mê tử vi đầy tiếp tại cho bổng bênh phê ra cách thamay ní đầy quạt tăng để xảy ra miền ca lũng bạ nơi có nông ca sphai ngờ rộng nơi tùm nốt chất đi sầm nạ á tê thị chôn rư cô con cả đây là bà phụ quạt bà chùm nói nâng chăm bàn bà chạy hay có bàn bà đó bọt vì sao đây bà ôn ôn đài ôn trở thưa vậy khá đầm bấy phá đo ca tục chất bìa tê địch chôn bà miên ca tục chất ôn ôn nâng tật tuôn bán rương cái đấy bìa tê địch chôn à căn ở chân chẳng mà nhắc chứ mà rì bọc chân tăng bì thầy cổ rút cho bạp dạng mạch thầy thưa sạc cam phiếp an ở vọt vị trí vẹn năng dạng mạch hay thử riệp trong ca giả lây nó là bàn giảng mạch nóng nút miên trang và chạy chung bóng ôn tiết ha sầm khăn bóng phót cứ sầm trăng chỉ mối
à tệ thị chuẩn rồi bỏ luôn đại quát bàn pưng bẹ mà lười dướng đấy đó quay cướp giang đã bay ở dướng chui đặt sài quật chân dướng thở trái bằng hai khiếu smart trăng nè công viên vế smart trăng chỉ muốn à tệ thị chuẩn cà pia cái đây chung là tệ thị chuẩn bàn chục chi mà rướng cứ à tệ thị chuẩn nâng bật to tới prap mất phe bong bốn ông pí côn sầm bát đã mang tại bà sân chia mê tử vi mà nạn năng quật hư sự cam hiệp mình là ó cà bia cái đây mình trượt tua chuột chế cứ tha co tệ thì trốn con vi đồng lai cho tam năng có tập phe mất phe có tập phe bong ôn quát tha mê tử vi năng ăn cả chấn mê tử vi năng năng bắt bong cà nghĩa hay nó mê rước chả ăn tiếp mấy không ăn này nòm chả ăn để chúng kết tha bà sân chia ôn ôn ban ăn được quát tam và quay để không ban bắt đầu trốn cứ tha phụ quan đang khai tới chưa mới được ví là bay hay đặt tour ban ở tại địa chốn quan tàu tràn tôi xin được chốn chỉ tiêu group năng chỉ tiêu mệt trái cam vị thi cho chạy bị chấp này khi này xong pe sầm rạp bản tịch sẵn chụp khnền được non vẽ tiêu chỉ bản tỏ